Putsalatso ke a ditsebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM ke mathetse ka mane ka Metalaneng ke Thabatseka Mosotho motle o ile ha kena mokgosi maobane wa motho ya neng a ntse a gagathwa mme ho ntse ho letetswe sepolesa sa Bokong ho potlakela sebakeng seo. Re buisana mona le mme Mapeiso. Mme Mapeiso re a amohela putsalatsong ya mo Africa. Hana o mme Mapeiso mang? Mahlomola. Mme Mahlomola ke wena eo monna wa hae a neng a ntse a gagathwa? Ntate. Na sepolesa se ile sa fihla sebakeng seo? Ntate se fihlile. Se fihlile boemo ba ditaba e le bofe? E se le mofu. Re bua tje molekane wa hao e le mofu? Ntate. Se bile sa mo phutha sepolesa kapa o ntse a le teng lapeng moo? Se sa mo phutha. Ako o hopotsa Mosotho fela hore na setjhaba se ne se gagata monna wa hao ka mabaka afe? Ho thunkile dinku. Ho thutsitse dinku. Ntate. O belellwa boshodung ba dinku tsa moahi wa hona moo Metalaneng. O jalo ntate. Ke Metalaneng ho kae mo? Peteletsa. Eteletsa. O jalo ntate. Ebo mme Mahlomola. Jwale ke baahi ba motseng moo kaofela ba neng ba mo gagata kapa ke beng ba dinku? Ke ba beng ba dinku le ba ke baahi ba monana ba Peteletsa kaofela ba hona mona Peteletsa. Fela dinku tse na di ile tsa fumanwa matsong a hae? Ntate. Ha di a fumanwa. Tsebong ya hao o ne a di utswitse dinku. O la bona dinku tso sa di tsebeng fela moo di sentse di tsamaya. Ntate. Sepolesa jwale se itseng ha se fihla sebakeng seo se fumana motho a gagathwe ke setjhaba a se atimetse. Ba itse ana ntho ba ka e bua matlatla ba bua ho se. Ke sepolesa seo. Ntate. Monna wa hao ke batla ho utlwana ditho tsa lelapa di ne di le kae ha gagathwa kaofela baena ba hae baholwane ba hae jwalo jwalo? Ana ba ile ba hlola. O ba ile ba le ka o kena dipakeng empa setjhaba seno sa ba hlola. O banna mme ho lokile a gore re be mohatla kguti hona ba ne ba mo gagatha kang? Ha ke a tseba ba jere ke se ke tswa ke ba le ya ha ba ntse ba tla festa ka maje le mamaki ke be ke tswa ke ba le tsela ya ba utlwa sethunya se ke ba le utlwa ho thwe ke yana neng a thunya o thuntse motho batho ba babedi. Ne ke batla o fihle mono molekane wa hao o ile a thunya batho ba babedi nakong eo ba fihla lapeng moo. Kutlwa o tshwana ntate nna ka mahlo a ke a bona. Re bua tje batho bao ba le kae? E mong kutlwa o thile sepetlele mama hao e mong ke mofu. E mong o ntse a lwanela bophelo ka mmama hao e mong o timetse. O timelletse sebakeng seo. E le hore sepolesa sena sa Bokong se phuthile ditopo tse pedi sebakeng se. Ke bona beng ba dinku kapa ke baahi fela? Ke beng ba tsona le baahi. Eo ya timetseng ke monga dinku kapa ke moahi fela ya neng a phalletse mokgosi? Ke monga dinku. Molekane wa hao o thunyeditse monga dinku lefu. Pelaelo ke hore o mo thunyeditse mme le ha ile mona re o mo thunyeditse ke pelaelo. Mme o lokile a gore re tla utlwa ha letsatsi le ntse le phama hore na ebe sepolesa se kgutlile boemo ba ditaba ke bofe empa re bua tje ho ntso etsahalang motseng mo bosuku kaofela ho etsaetseng? Ntate ha ona le tshwetso tse mo ja ba mo ka ba mo bola ha ka ba itsamaya sepolesa se sengwana ba le siyo. Ona rapa le tsona jareteng mono. Ho lokile mme. Alaboha. Hai momamedi ke ditaba tse etsaetseng ka mona ka Peteletsa ke Metalaneng streke ke Thabatseka. Mme ke o di hlalositse molekano ha o timeditswe ke setjhaba ka mora hore a timetse monga dinku tseo pelaelo e leng hore o ne a di utswitse.